Mamó. Dia gwitch, is misha mamó. Is malum a bheith ag léamh agus ag siúl. Is even lum a bheith ag immert bingo. Téim ag immert bingo gach ina a seacht a chlog. Téim le ma chara nóra. Bíon an sprí a gwyn. Cestana. Cest a héan. An maith le mamó a bheith ag léamh. Cest a dó. An maith le mamó a bheith ag immert bingo. Cest a trí. Cá déan si gach ine. Cest a ceathair. An míon sprí eci? Mamó means grandmother. It's an old mommy, Mamó. Dia gwitch is misha Mamó. I'm grandmother. Miss Mohlum, I like a bheith to be ag léamh agus ag siúl. I like to be reading and walking. Is even lum, I love a bheith to be ag immert bingo, to be playing bingo. Téim ag immert, I go playing bingo, ag immert bingo, gach ina every Friday, a seacht a clog at 7 o'clock. Téim le ma chara Nora, I go with my friend Nora. Being on spree a gwyn, we have great fun.